Hola amiguitos de YouTube, yo soy Destroyer. Y bueno, eso es una broma de mi amiga sobre mi amiga se llama Natalia, pero yo la puse Nati. Y bueno, es sobre que yo soy Karol Sevilla, pero no lo soy, ¿ok? Vamos a ponerle hola. ¿Quién eres? Para los que me van estudiando las tablas. Dice 91.70, ¿qué es o qué? Y número. Vamos a ponerlo escrito. Una amiga. Ay, se acabó. Una amiga. ¿Qué necesitas? ¿O en qué te puedo ayudar? ¿En qué te puedo ayudar? Vamos a ponerle esto. Y una carita feliz para que no lo sientas. Ya viven los nuevos emojis, ¿no? Ay, me encanta decirles. Son como los de Tornafuar, ¿no? Ya nos está escribiendo. Esta es una broma porque se me ocurrió eso, ¿ok? Como verán, lo que acabamos de ver. Hola, ¿quién eres? Eso no importa si lo que es así. Que te llamo una amiga de Kansas, te puedo ayudar. Quisiera ver si me puedes pasar una foto tuya. No te preocupes. Ahorita te la mando. Y vamos a ver en galería en mis fotos descargadas. Y le voy a mandar esta. Me la tomo. Me tomo. ¿Qué más? Y pues me la tomo que yo sé que parece que son oficinas. Que seas mi amiga. Le pongo por supuesto. Ya me sigues en mis redes sociales. Vamos a poner, creo que sirve una compa. Ser una compa. No, ¿cómo crees? Soy
Karol. Sí. Pero ¿qué pasa? ¿Por qué pusiste no sí, pero? Recuerden, amiguitos, que eso es una broma. Y ya le pasé, ya me sigues en mis redes sociales, siempre te sigo, gracias. Y no es nada como que es lo de Carlos. No, sí, pero. Y yo le puse, ¿pero qué pasa? ¿Por qué pusiste no, sí, pero? Y ya han visto que hemos empezado a sacar. Hola, vamos a bajar. Ahí ves, son números falsos. No, este es el verdadero. Pero, ¿cómo consiguió tu amiga mi oh, ya se me sacó. No, eso es verdad, qué bueno. Es que nunca, nunca comparto mi número a temor que me manden mensajes. Es que me dijo que es tu amor. ¿Eh? Es que nunca comparto mi... Es que me dijo que es tu amor. ¿Qué? ¿What? Yo nunca le dije eso. Yo nunca le dije que es su amor. A temor que me mandes mensajes todo el día. Estoy escuchando la tele. Por eso a lo mejor les escucho muchas cosas. Ahí te conozco que de todos modos se tarda un buen, digamos que de las 11 hasta 11:40 se le va. Miren, pueden ver. Me ha llamado 2 veces, pero no le contesto. Ah, si te estoy molestando, mejor te dejo en paz. Ay, sí, no. No me estás molestando. Es que hay unos que hacen videos haciendo bromas. Pero déjame, pero ya duró mucho la broma. Fue desde bueno, y vamos a ponerle. Te puedo decir algo. ¿Y te puedo decir algo? Sí. Soy tu amiga y estoy grabando para YouTube. Así que saluda. Ya solté la sopa y me pasó. Creo que sí pasé. Es que nunca comparto mi número. Es que me dijo que esto a temor que me mande mensajes 3 días. Así que te estoy molestando. Mejor te dejo en paz. No, ¿qué? No, ¿qué? No me estás molestando, ¿en serio? Es que hay unos que hacen videos haciendo... ¿te puedo decir algo? Sí, soy tu prima, soy tu amiga. Ya estoy grabando, ¿qué? Para YouTube, así que saluda. Oh, hola.
suscríbanse a mi canal y compartan el video. Vamos a poner, mejor compartan el video y que tengan un feliz día. Yo les mando un gran saludo, mi canal. Bye. Listo. Bye.